Cana den sapatonan colorido, sapatonan di mas bunita, no tin nada cu nos como hende muhe ta gusta mas. Pero nos a realisa tambe cu no ta constantemente nos por ta bisti cu stiletonan. Tin momento pa bisti bo flats, bo sandalianan y tin momento pa bisti bo stiletosnan. Pero tin manera semper pa laga tur dos funciona sin cu e ta clash cu bo look. Moda, moda. E forsa di magnetismo ta rancando tur hende pa Aldo. Hende muher, hende homber, ningun por ignora e trend mas nobo cu a caba di drenta pacus di sapato y accesorio den caya principal. Prome cos cu ta hala atencion ta e combinacionnan fantastico entre sapato y tas cu e coleccion aki ta brinda. Combinacionnan ultramoderno y sigur tambe bunita creacionnan colorido cu detayenan bunita y acabadonan metalico cautivador. Prepara bo mes pasobra riba reki na Aldo lo bo no por resisti e ultimo coleccion di tas aki tampoco. Sigur no si bo wak e sapato cu cual bo lo por bistié. Diseñonan elegante y structural pa bo pianan cu nan clutch cu ta hiba bo facil di dia pa anochi. Sapatonan cu ta pone bo realisa e poder di cambia bo look cu dos simpel ingrediente. Sapatonan di corki of den un di e colornan mas prominente di e coleccion, e blauw electrico cu nan respectivo tas. Cumpa cu yen di opcion, bo tin cu corda riba algo pa tur ocasion. Blanco cu preto, oranje cu preto of preto riba preto. Pero tambe e metalico y e charol cu ta oh to die for. Y pasobra cu e fashionista no kier sacrifica su imagen hasta ora cu su pianan ta cansa, Aldo ta trece e sapatonan di mas adorabel, manera e version up-to-date di e alpargata. Kico no tin di gusta? Di sandalia pa match cu bo tas, pa wallet pa match cu bo tas. Y den e seccion di accesorio tur loke bo curason por ta pidi p'e, pa caba di finalisa bo look nobo. Oro, plata y color, nada ta haci falta. De facto Aldo ta duna bo un motibo adicional pa bin haci bo shopping awor ki mes cerca nan. 50% di descuento riba un seccion grandi di sandalia pa hilchi y tambe pa hende homber.